Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Dakdak, tinayaw awan apato. May sa apato ni Dakdak o Bing. Ngamdim makkel daytoy akad kadwana dagiti manok. Ipagarup na amay samat a manok. Agingga adim makkel. Kat dita, madlawan dagiti imbilang na akakabsat. Ana ido madaytoy kadakwada. Iti maysa nga aldaw kat. Si Mang Petakon, anak ko. Ni Nanang, si Mang Petan. Nanang, anyatin na makanan mi. Umay kayon, anak ko. Ayabamon dagiti kakabsat mo, kawitan. Tapag sasangwan yun daytoy kaninyo nga insangpat ko. Nagadutin sangpat mi, Nanang. Dakdak, ayan mo. Adak, dito'y Nanang. Nadtoy ti kanam. Dito'y ka na mga anak ko, adakdak. Paborito, babasit, alamas kan bisukol. O may kantamangan kan. Kat da kayo mat, kawitan kan piyak. Dayto'y mati ka ninyo. Irik kan mais. Yay! Nagado, Nanang. O my God, manong kawitan, mangantan. Nanang! Mangan kayon, anak ko. Nanang, hapay ka diya sa balitikan kanin ni Dakdak. Ha? Saan ka diya mabalin na mga nitikan kanin mi nga irik kan mais? Kan saan kami ka diya mabalin ang mga nitikan kanin na ababasit alamas kan bisukol? Sika talaga, kawitan, anak ko. Tila damdamagam. Sa balitikanin ni ading mo adakdak. Gaputa sa baliti lang ana, kasta ka di, Nanang. Apay anak ko na sa baliti lang ana. Agpapada kayo mat nga adda payak kendot-dot na. Mala, ingkamanganan anak ko akawitan. Kainak manin agbirok, iti kanin nyo. Naguray kayo! Sumardang tayo, payamag na! Naapay, manong kawitan! Saan ka di? Amapan tayo agpasyar! Apay ngay, asim mardang tayo! Awan ka di, timad-madlaw yo! Nasya! Awan mat! Nasyak! Nasikan apartakan tayo ti magna, tani napudot ti panawan. Apay asabali ti unim, dakdak. Asabali ka di ti uni ni dakdak. Dakdak, aguni ka man. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Kwak, kwak, kwak. Ala, sabali nga agpaiso ti uni ni dakdak. Apay akas na. Amang ano agpaparawak laeng. Iso akas la sa bali. Kwak, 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 kwak. Kwak, kwak, kwak. Iso matlata. Apay nga nagpaiso. Sa bali ti unim, dakdak. Agpada kami mat kani manong kawitan iti uni. Nabanong ka ko niya magmagna, manong kawitan. Mabalin ka di nga agina na tayo pa'y biit. Sige, agina na tayo pa'y. Uy, dakdak, sumardang ka payamag na. Kwak, kwak, kwak. Anda nakita awaing katayat ko ti agdigos. Malmas ka, dakdak. Saan mo nga mo ti aglangoy? Saan? Nalaingak nga aglangoy. Uray ipakitak tay kada kayo. Intamatan aglangoy. Manong kawitak.
Saan ngaglanglangoy dagiti pada ta manok? Piyak! Apay ngay ni Dakdak. Aglangoy mat. Pamay kayo kitlin. Tagdikos tayon. Nagmayat taglangoy ditoy. Apay ngay ang makalangoy ni Dakdak. Kat saan tamad ang makalangoy? Ading ko apiyak. Win nga ron. Manong kawitan. Makapaapal ni Dakdak. Aglang-languyan. Buyan talata ka din ni Dakdak. Ma'am, nanang, naglanguyak itay ijay waing. Naglami istidanom. Kasta ka di. Naglami istidanom kat nagmayat taglangoy. Nagragsak kayam taglangoy, nanang. Kat anya ngay matinaramid damanong mo akawitan kan ading mo apiyak. Binoya dakla ang mat anaglang langoy. Apay ama buteng dayti danom. Syakit jak kabuteng. Iso matlagayam asan nga tagtagari dagiti dua di tasuli. Tasaan daan nakalangoy. San nabali kawitan kan piyak anak ko. Tanusaan kayo ang makalangoy akaskin ni Dakdak. Nangat nga tumati pa nagtayabyo. Kaya't ko kumamat taglangoy. Inak amanok. Apay ngamin asaan kami ang makalangoy kanimanong kawitan. Nanang, adun ti madlaw ko ang nagdumaan mi kini Dakdak. Sa bali pa itiuni na. Tilamad-madlaw mo, anak ko akawitan. Agkakabsat kayo lata, uray ko nam nga ado, tinagdumaan nyo. Saan ka di nga amin nga kakabsat? Katrumbang ngagpapadada? Apay at isipit ni Dakdak. Nalaplapan ngam tisipit mi. Kandag iti saka na. Nagdadagkat. Kabayatan adag iti saka mi. Sa nakastay. Saan mo panunutan, dagiti nagdumaan nyo, anak ko akawitan. Tinapatag, agkakabsat kayo lata. Rumbang nga aggiinayat kayo, agpipinatag kayo. Malakit din. Nakasaganan da ito kaninyo. Umasidag kayon dito eh. Umay kan manong kawitan. Mangantayon. Mabisin akon. Dakdak. Dito'y kaamanganwan. Wow! Babasit manan alamos ti kanek. Kayat ko! Apay manong kawitan? Anya ti berbirukam? Agbirpiro kak iti sarming. Ading ko apiyak. Sarming! Ano ka? Jay pangkitaan iti langa. Oh! Daytoy! Addan nakita ka ba si Tasarming? Kitaan ti langam. Kastoy gayam tilangak. Nag-cute gayam matalaga. Ingkaya ba ni Dakdak? Paapay, manong kawitan. Basta yabam! Sige. Dakdak! Ayan mo! Dakdak! Adaak ditoy. Ay! Umay ka ditoy. Papaayap na ka ni manong kawitan. Ada ka no ipakita na kan ka. Anya ti ipakita na kanyak ngay. Jak amo. Sige. Mapan ka iti ayan na. At day pakitakan ka, Dakdak. Anya dayta, kawitan. Daytoy! Daytoy iti kunada Sarming. Dito'y mo makita ti langam. Kita akman nga rod tilangak dita ko na masarming. O sige. O, makitkitam ka din ti langam. Siyak ka di daytoy. Wan! Sika dayta!
kaditi madlaw mo iti langam. Sa bali itilangayo. Apay ngay, dakdakkel ka na puskol ti sipit ko. Makita mitan dakdak. Makitam ti dumam kada kami. Apay ngay, sa bali tinangak. Sa bali akmat. Ala, kita man, manong, nagsangitan ni dakdak. Tilanto matipagpakitam kan kuana. Dakkala talaga ti dumam kada kami, dakdak. Damagag ka ni nanang, no apay anay dumduma kada kayo. Inagdamaganan. Ala ka, manong kawitan. Agungat ni ina manok, iti kastangay naramid mo. Isagsaga anak pa'y laang tika ninyo, anak ko. Ayaban kayo latan numangan kayo. Nanang, apay asabali tilangak kadagiti kakabsat ko. Nagkuna asabali tilangam. Nakitak iti sarming. Sabali at talaga tilangak. Apay ngay nanang. Oray no sabali tilangam. Imbilang kalatakas may sa kadagiti anak ko, dakdak. Sabali ka di, dagiti dadakkel ko. Wan, anak ko, saan asyak ti inang dungag ka, ta isalaysay ko ti amin. Naskan na makaawit ako, tani agtudon san. Basit apato. Nabasbasa. Nabati siguro dagiti naganak na. Iyawit ka pa ilawan. Kasi kamat numabasa ka dito'y dalan. Awan matan tinang birok ka. Iso at tinarakan kan imbilang kalangan kas anak ko adakdak. Sino nga rod ngay? Nagitipod no anaganak kanya, nanang. Jak amo, ngam dagiti naganak mo, kat makun ko na apeking dak. Anya? Wan, dagitay makun ko na apeking dak, dagiti dadakil mo, anak ko adakdak. Kayat ko asa pulan dagiti dadakkel ko. Kayat ko ida makita. Pangbirukan tangay kadagiti dadakkel mo, dakdak. Amang ano, adada iti ayan tibak nang agtartarakan iti pato. Sige, birukan ta dagiti dadakkel mo. Agyamanak manong kawitan. Kadwaanak man nga agbirok nga rod, ha? Wan, sige, mapantan. At ayo man ang tikit kita asawa apato. Ay, mailiwak laang ijay na pukaw nga anak ta asawa kapato. Asino ko matisan mailiw. Sa dino nga ta itanti ayan na. No makarwar tala ko man dito inalawa a farm. Mabalin mabiro ko ang tadya mapukpukaw nga anak ta. Naragrag sa kakpay ko ma. No kadwa ta ita ti anak ta. Makompleto ti pamilya tayo. Nabanlo ka kung dakdak. Sumarteng tamang pamag na. Manong kawitan. Kita Anya day jay. Isun sa dayto jay imbaga ni nanang a farm apag tartarak nanda. Iti pato. Aywan. Nagadungag pa iso ti pato ditoy. Umasidri ka. Oy, agannat ka dakdak. Amangan no kalaban da kita.
ta empty basit apato. Nakaayo akitaan. Nagyot. Asit ganta. Awan. Anya tinagan mo. Siyak ni Dakdak. Nay, ismart ti asumong bat. Sa dino ti ayan dagiti naganak mo, Dakdak. Sapsapunak nga rod, ida. Amang ano adada ditoy. Birbiro kam dagiti naganak mo. Kunan ni nanang ko anak kapitot kanyak nga upa. Peking dak ano dagiti naganak ko. Anya. Mapukpukaw ti anak mi. Akasken ka. Sika. Wan, sika ti mapupukaw nga anak me. Nanang! Tatang! Umay ka dito'y dakdak. Nabayagan abinirbirok na ka. Kakadwa tayo itan, kas may sa pamilya. Agyaman kami kan ka. Taadda ka anang taripato iti anak mi. Idi na pukaw. Agyaman kami unay, inang manok. Awan anyaman na. Taimbilang kumatkas podpod no nga anak ko ni Dakdak. Idi napidot ko. Ketsapay la kuma, tao may naktulat ta sarsarong karan. Ta sigurado, mailiw to dagiti kakabsat na. Ada kawitan kan piyak. Ipanamnama mi dayta, ina manok. Ket ulitak ti agyaman kan ka. Upa amanok. Nasarakan nga rod ni Dakdak dagiti pudno anaganak na. Uray no kasta, kanayon nalatta apasyaren tinabangunan na nga ina, ken kakabsat na adapil ken kawitan. Nagpapagayam da, ket naragsak da ngang lalangan. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknak man kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.